Bonjour à tous, l'ultime vidéo de l'airsoft bruitage de mortier qui est devenu en fait bruitage d'armes tout court, puisqu'en fait j'utilise tous les boutons maintenant. Ils sont branchés sur une entrée analogique de la TINI. Il y a toujours notre DF player et donc on peut sélectionner, alors ça c'est le bouton norme d'origine, celui que les joueurs ont. Les quatre autres, ça peut être les boutons pour l'administrateur. Dans les deux boutons bleus, c'est pour régler la piste MP3 que l'on veut, et les deux boutons jaunes, c'est pour régler le son. Alors je vais faire déjà une démo normale, c'est-à-dire du fonctionnement de base. Donc je le rappelle. Alors, où je suis là? Je suis là. Alors, j'ai mis une petite tempo. Donc, je recompile. Voilà. Donc, le cahier des charges, c'était au démarrage, la LED rouge s'allume, ça va pas tarder. Voilà, il a téléversé. Tant que la LED rouge est appuyée, est allumée, je peux rien faire. Pendant un certain temps, dès qu'elle passe au vert, voilà. Là j'avais changé déjà la piste MP3. Il est toujours réarmable ou pas, c'est-à-dire réarmable, je veux dire par là qu'il se remet, voilà, dans l'état du démarrage du programme. Voilà, là on pourra appuyer. Si on appuie sur le bouton, là ça fait rien. Voilà. Et là, bien sûr, ça fait rien non plus. Voilà. Maintenant, on peut régler donc la piste MP3 qu'on veut. Donc, on appuie sur ce bouton. La LED rouge clignote. Ça veut dire qu'on est en mode réglage. Donc, on va par exemple... Je crois que j'ai 4 pistes, mais évidemment, on peut en mettre beaucoup plus. Là, donc, c'est le volume. Voilà. Le volume, on peut le régler n'importe quand, en fait. Même s'il n'y a pas de son, mais bon, c'est plus pratique quand il y a le son, évidemment. Voilà. Alors, je vais prendre une son. Je crois que celui-là, on ne l'avait pas fait, parce que tout à l'heure, il y avait le... C'est une tir de missile, je crois, le premier. Donc, on valide par la touche grise. Voilà. La LED verte s'est éclairée, ça veut dire qu'on a validé. Et là, on est dans la configuration du départ. Voilà. Là, je suis bloqué. Je ne peux pas tirer. La LED passe au vert. Et là, je peux tirer. Et aucune action tant qu'elle est verte. Voilà.